Musica Fai a vedere i muscoli Dzeko Troviamo i muscoli Dzeko Musica Musica Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! One, two, one, two, three, four... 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 You and I, you and I, you and I've got what it takes to make it One, two, three, four... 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 Grazie a tutti! Grazie a tutti!